Ense ya Kenya, Professor Kithure Kindiki nigo araigatie abarai korwa ase eserekari enene naboigo eserekari ye county ya Kisii goikerana ase ensemo ya Gituri, ebunge ya Kitutu Chache North, goiria goikerana ase omoiga bw'ogosanga na gosiira chisemi ase omokonyi bw'omorai bw'ense atebire eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense William Ruto nigo yabekire emeroberio ao ao koenekia buna chisemi chichigoikeranigwa ase enchera ere engiya ase eigereire egetambokero gi'eserekari ya bono korigia korika aborokia abange abwo barache gokonya emeroberio ye chisemi ase chisukuru ao ao. Morikito Pethuel Machini nwarenge ase omoigo oyio, roboti rwaye ase enchera oboikeranu. Ting'ishie kiuno mwambie uko sawa. Omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, Omosike Professor Kithure Kindiki, nigo rituko ria rero nyakaba gakora koigorwa g'ekerasi ekiya ki'agacho inse y'ekegancha kia NTCDF Ase esukuru ya esekondari ya Geturi egotoka ime ya Mosocho ebuga ya Kitutu Chache North County ya Kisii. Kwana chingaki echio nigo Professor Kindiki anyakaba gakorera buna eserikari ya Kenya Kwanza yabekire omoeroberi emeikeranu yogokinia obokoreri bwe chisemi ase okoenana chisemi chiikeranete ase ense ya Kenya. Wakati Rais ameapishwa 2022 huo mwaka budget ambayo ilikuwa imewekwa kwa serikali kwa sekta ya elimu ilikuwa shilingi bilioni 500, lakini kutoka 2022 mpaka sasa kila mwaka tumekuwa tukiongeza hiyo bajeti, imeongezeka mara eh, kila mwaka. Sasa hivi mwaka ambao unaisha June financial year ambayo ni mwaka wa kifedha ambao unaisha June, tutakuwa tumetumia mwaka huu bilioni 702 pesa ya Kenya. Kwa hivyo Rais Ruto ametoa bajeti ya pesa ya elimu kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 na bado mwaka ujao ambao tunaanza Julai 1 tutaongeza itoke hiyo bilioni 702 ifike bilioni 765. Chingaki echi echio nigo Professor Kindiki anyakobua gakoerera emeroberi eserikari yabekire ensemo ase ogokinia obokoreri ase chisemi ase omoroberi o Competence Based Education naboigo omoroberi o CBET erio goenekia abarimu abange ngorikwa bare naboigo gokinia obokoreri ase chisukuru ao ime ya Kenya. Na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, Competence Based Education and Training Curriculum. Watoto wengi hawakuwa watajua JSS itaenda wapi. Mambo mengi watoto walikuwa wanafahamishiwa, wakienda nyumbani unaambiwa tengeneza gari, tengeneza meza, tengeneza baiskeli, na mzazi anapewa mzigo mkubwa kila siku. Tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBT sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Kobwatekana nokorikwa kw'aborokia nigo bono Professor Kindiki Nyakabwa kwerera eserekari nigo yabekire emerobero y'omoikeranu Abwo ase abarimo goetania chilifu emia eyemo banyaka bakorikwa, naboigo oboagachi bw'ebirasi ao naboigo chilab, erio gokinia obokorero ase chisukuru echio. Already mpaka saa hii tumeajiri walimu elfu mia moja na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 120,000 ambao wameajiriwa na serikali hii. Nakobwatekana nogokinia chisemi chi'esukuru chi'obobundi nigo Professor Kindiki nyakoba akorire emeroberi eserikari yabekire ensemo yogokeania eschool fees goika chishiringi chilifu 53 na 52 erio koenekia aborokigwa abange nkoirikia bare ase chikosi chia amaboko ao chirabakonye koirikia. Karo ya Technical Training Institute kutoka shilingi 105,000 kwa mwaka tumeipunguza sasa ni 85,000 ama 87 kwa mwaka, ili vijana wengi wajipatie elimu ya ufundi. Ase bono Professor Kindiki anyakaba gakoegera omorobere bw'ogoakana chibesa ase chiuniversity erio koenekia amasomo ngoikeranigwa are ase enchera engiya. Tumerekebisha ile mfumo wa kufadhili vyuo vikuu. We have changed the funding model of our university. to get away from funding universities depending on the courses they are offering to funding universities by funding directly the student according to the need of that student. Tunaiita student centered university funding model. Koripoteria Ensoko TV korwa ase esukuru eye ya Geturi ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii inche Pethuel Machin. Togosuka bosio omwancho.